Lee Clark veloa 25 Joa von sien Läwen. Ron Jacobson veloa 31 Joa. Terry Talley veloa 40 Joa. Johnny Lee Gates veloa 43 Joa. Dit sent vea Nomes von Hundade, waut soo to sajen äare Läwenstiet haben em Jefenkjnis jesäten fa een Vebräakjen, wua see nuscht met to doonen hauden. Mie interessieet daut to läsen von soone Jeschichten aus dit. Ekj kaun mie nich väastalen, wan ekj aun denkj, miene Fru un ekj, wie sent 40 Joa befriet, un soo von 20 Joa bat 63 Joa setst du em Jefenkjnis fa een Vebräakjen, wua du nuscht met to doonen haudst. Soon Läwen kaun ekj mie nich väastalen. Ekj meen, daut gaunze Läwen, soo to sajen, es vedorwen, nich? Daut es wajchjegonen. Oba daut jeft väl soont en onse Welt. Eent von onse jratste Jeschenkja, waut wie haben, daut es frie sennen. Wie wellen frie sennen. Lenda fighten fa frie sennen. Wie läwen en Mexiko toom frie sennen. Aus wie en Kanada wonden, dan hab ekj sea foaken met Menschen jerät, waut doa säden: "Ekj well noch mol wada en Mexiko wonen." Wan wie deeden en Mexiko wonen, met frie sennen toopbrinjen. Wan en Kanada, doa jinjen wie met een Lunchbox, met een kolda Bologna Sandwich, jinjen wie schaufen fa 8 Stunden. Wäa haft daut mol jedonen? Un soo, wie wullen frie sennen. Un daut es nich mea gaunz soo hia en Mexiko aus daut mol wia, oba irjentwie ons Denkjen wia soo daut. Some von junt foaren no Holidays, veleicht mol wua no mea, wan jie wellen mol frie sennen von de Wäakj, mol loos von aul dee Dinja, waut doa om dien Kopp dreien. Trubbel es, jie nämen jun Phone met, nu sie jie frie. Some von ons, wie jleichen Motorcycle foaren. Weet jie, bloos mol, opp Enjelsch saj wie de open road, weet jie, mol een opna Wajch. Un de Wint, dee pust derch de Hoa bie some von junt. Un wie wieren mol en Belize, some Joaren trigj, un daut wia derch de Duck Dynasty Movie Series. Ekj weet nich, wäa von junt daut kjant. Kjant jie Duck Dynasty, dee met äare lange Boats un soo wieda, un daut wia dan Mood. Un soo, de Mana hauden väl lange Boats, un dee met de Motorcycle flinks un darp, un de Boat, dee stuak hia hinjen soo verbie. Soone Henj, frie sennen. Wie wellen frie sennen. Ekj jleich to reisen. Oba ekj jleich to reisen opp irjentwua Backroads, nan ekj daut, irjentwua kjliene Wäaj, derch kjliene Darpa, mol gaunz sest wua bloos emma flinks een groota Highway, wua du bloos dien Cruise aunstallst un dan jeist schlopen, nich? Un oba wie haben veschiedne Wäaj von waut wie jleewen, waut frie sennen es. Oba daut jeft noch eene aundre Sort von frie sennen. Un daut es frie von een jebungenet, jesazlichet System. Ekj hab fa Joaren em Jefenkjnis jesäten unja Jesazlichkjeit. Some von junt haben uk. Ooda jie doonen noch. Wie wellen frie sennen. Ekj nan dise Bootschoft vondoag Krauft toom Läwen. Nu weet jie, wie sent sea veschiedne Menschen, komen von sea veschiedne Hinjagrunt. Nu, wie komen von, wan ekj saj veschiedne Hinjagrunt, dan meen ekj veschieden trigjhoolent. Veleicht veschieden jesazlich, ooda ekj woa daut jesazlich nanen vondoag. Ekj weet nich gaunz jeneiw, aus daut daut rajchte Wuat es. Oba weet jie, toom daut wie kjennen enne Kjoakj sennen, aula toop, un wie kjennen ons aunnämen en onse Veschiedenheiten, daut brukt eene Leew von Gott, waut du nich en die hast auleen. Ons Denkjen es rechten, ooda vedaumen. Hast du mol beläft, daut die wäa jerecht haft, wan du wieescht noch too trigjhoolent? Un du feelst die soo, du paust doa nich nenn, de Menschen, dee sent aula een bät wieda, un du best een bät soo trigjhoolent, brukst noch een Duak, ooda een Rock, ooda soone Dinja un soo. Wie weeten aula, von waut ekj räd. en ons Mennonitentum. Ooda du hast veleicht beläft, daut see die vedaumt han, wäajen du best aul too wiet jegonen. Aus ekj oppwoss opp Hawaii, dan ha wie doa eenjemol soont jehaut, doa hauden see een Rädna enjelot, mol von besied, om doa räden, un daut wia bloos een sea feina Prädja, soo lang aus du dän siene Fru nich sachst. Wan de Fru, dee haud aufjeschnädne Hoa un grulich, säd dee. Un dan haud hee noch wäa en Kanada jeseenen un dee haud Bekjsen aunjehaut. Nu weet jie, junt frintelt daut, oba daut es really, wua wie von komen, daut weet jie. Un soo nu ons aunnämen. Eenjemol es daut Unjascheet tweschen de elre un de jinjre Generation. Onse Jugend fält oba mol grulich aun to lieren, nich? Dee sent vondoag nich hia, soo, ooda nich, hia woaren stell sennen, nich? Hia woat hia. Wie trocken mol no Kanada en 85. 1985 trocken wie no Kanada un dan to dee Tiet wia daut soo, dan jinjen de junge Junges von lenjs de Gauss en Kanada, en de Staut, met schrakjlich wiede Lempen. Un dan hauden een haulwet Hinjarinj henjen, de Bekjsen. Un ekj wist daut gaunz nau, soont wudd mie niemols passieren. Un dee Elren, waut soont leeten, dee fäld mol grulich sea rom ekj to holen. Ekj meen, dee fäld mol waut to lieren. Soo doo de Klock mol 15 Joa wieda dreien. Dan jinjen onse Junges von lenjs de Gauss met schrakjlich wiede Bekjsen. Oba doa wia noch een Dinkj, waut oaja wia aus daut, Lorna haud de Bekjsen jemoakt. Un soo, een Dinkj leet wie nich. Dee kunnen nich opp een haulwen Hinjarinj henjen. Oba weet jie, wie kjennen eenjemol sea rechten, wan wie doa nich bie sent. Un daut es en väle Hinsichten, han see daut. Un soo eenjemol en de Kjoakj, wie stamplen ons dol, wie rechten ons, ooda wie vedaumen ons, wäajen ekj go nich en janem siene Schoo. Un soo vondoag woa wie een bät denkjen aun daut Thema Leewen, ooda Krauft toom Leewen en onse Veschiedenheit. Daut es nich bloos en onse Kjoakj soo, daut es tweschen Kjoakjen soo, wua wie eenjemol nich met de aundre Kjoakj waut kjennen to doonen han, wäajen dee sent aundasch aus wie sent. Un ekj wensch, wie wieren niemols soo staut. Ekj meen, daut meent nich, daut wie nich onse ieejne Kjoakj han un wie han onse Dinja. Oba ekj well junt vea Punkten jäwen, von dee de ieeschte es, aundre aunnämen es de Grunt, wua Frieheit wausst. Reema 14 es een sea interessauntet Kapitel. Ekj hab noch niemols ea von Reema 14 jeprädicht. Soo, dit es waut Nieet vondoag. Hee sajcht soo dit: Nämt dee opp, dee noch schwak em Gloowen sent, oba nich om äwa äare Meenungen to urdeelen. Eena jleeft, hee kaun irjentwaut äten, wäarent de Schwaka bloos Jemies at. Wäa doa äten deit, saul dän nich veachten, nu horcht waut hee sajcht, wäa doa äten deit, daut meent Fleesch, wäa doa Fleesch äten deit, saul dän nich veachten, dee nich Fleesch at. Un wäa nich Fleesch at, saul dän nich rechten, dee doa at, wiels Gott haft dee beid aunjenomen. Moakjt junt dän latsten Sauz, Gott haft dee beid aunjenomen. Nu, lot mie een Dinkj sajen äwa dit. Dit es ne Schreft un ne Bootschoft, waut sea leicht to vedreien jeit. Oba dit rät hia von greiwe Dinja. Greiwe Dinja meen ekj, daut sent soone Dinja, waut nich Gruntlieren sent. Daut sent Dinja, wua wie veschieden äwa denkjen, wan wie komen von veschiedne Hinjagrunt, oba daut haft nich met onse Erleesunk to doonen. Dit rät hia nich von, daut wie sellen nich Sind rechten, ooda wie sellen nich Menschen vesieekjen to halpen, waut en Sind sent. Daut es nich, wua daut von rät. Dit rät von greiwe Dinja. Un weet jie, wie han aule onse List. Dit haundelt sikj hia tweschen Juden un Heiden. Un de Juden, dee kjeemen met äare lange Ätenjesazen. Un see hauden jelieet derch een Jesaz, waut Gott an jejäft haud, daut jewesset Äten wia onrein. Un nu wieren see bie eemol en de heidnische Kjoakj, un de Heiden hauden dit nich. Un de Heiden kjeemen ut een aufjettarischet System. Un soo nu sent dise twee Gruppen. Weet jie, wan et mol twee veschiedne Gruppen jeef, daut wieren Juden un Heiden. Un dee beid wieren nu toop en eene Kjoakj. Un nu hauden see een Potluck bie de Kjoakj. Jie weeten, waut een Potluck es, nich? See hauden aula Äten metjebrocht. Un nu wieren doa Schwiensfeet bie. Hab jie mol Schwiensfeet jejäten? Ekj hab mol jerät von miene Mame, dee deed met mien Onkel toop, äa Brooda, ieescht emol enjepikjelde Schwiensfeet. Es irjentwäm von junt soo doamet bekaunt, dan? Un dan eeten see een bät Kornoaren, weet jie, like. Oba weet jie, de Juden, see kunnen nich Schwienfleesch äten, daut wia onrein fa an. De Heiden hauden daut Jesaz nich, dee brochten daut nu met un soo wieda. Nu jeef et hia een Jerecht un een Vedaumen fa de Dinja, waut see hauden, soo to sajen, metjebrocht toom Äten. Daut es een bät de Hinjagrunt von hia en dise Kjoakj. Daut wia emma een Thema en Paulus siene Kjoakjen. Ooda wua hee Kjoakjen aunfunk, wieren emma dise twee Gruppen bie. Oba weet jie, wie haben onse ieejne List. Bie ons jeit et nich om Äten. Ooda jeweenlich weens nich. Ooda daut haft nich to doonen met reinet ooda onreinet Äten. Bie ons haft et to doonen met utalich. Woo ons daut utalich sitt von opp de Spetz Kopp bat unja de Feet. Daut es aula Poat jewast von de List. Hoa, Boat, Kjleeda, Hauptbedakjunk, waut fa eene Sort, waut fa eene Kjleeda. Woo lang de Rock must sennen, krakjt no een Zoll no un soo wieda. Aul soone Dinja. Doa sent wie aula bekaunt met. Un soo dan kjenn wie haustich bie eemol sest wäm rechten, wan dee es nich doa, wua ekj sie. Veleicht hast du trigjhoolen un dan doo ekj dän rechten ooda vedaumen, like, daut es noch soo jesazlich, daut es veleicht äwahaupt nich mol een Christ, soo jesazlich aus dee noch es, un kjikj mol, woo dee sikj auntrakjt. Ooda, omjedreit, ekj kaun et nich jleewen, daut diene Kjinja wudden romgonen met schrakjlich wiede Bekjsen. Wäa von junt es oolt jenuach toom weeten von Campana-Bekjsen? Jo, schrakjlich wichtich wia daut, nich? I mean, miene Mame, dee must Spetzen nämen un miene Lampen kjrieen, aus eene aundre Kjleeda wia nich. Oba doa must Spetzen bie sennen. Schrakjlich wichtich. Wan ekj vondoag wudd soont seenen, wudd ekj sajen, met dee Elren fält bie jie emma sea to schaufen. Oba weet jie, daut sent greiwe Dinja. Ekj hab eemol to Elren jesajcht, lot mie een bät trigjbrinjen. Ekj kjeem mol no Hus von Truck foaren. Ekj hab mol eene Oabeit jehaut. Soo, ekj fua no Hus, kjeem no Hus von Truck foaren un kjeem ekj em Hus nenn. Un dan steit mien jinjsta Sän Steve doa met purple en de Hoa. Daut es eene Uasoak, wuarom hee un ekj beid kjeene Hoa haben. Dee von junt, waut am kjanen noch toolatst, dan haud hee nich väl purple en de Hoa, nä? Oba weet jie, ekj hab mol to Elren jesajcht, doot nich too sea fighten met june Kjinja wäajen Kjleeda un wäajen Hoa, wan dee wausen bie beid rut. Un wie kjennen ons Verhältnis gaunz twei moaken met onse Kjinja, ooda met Menschen en de Kjoakj, ooda en de Famielje, äwa Dinja, waut 2 Joa lota woaren gaunz aundasch sennen. Un soo, wie motten oppaussen, daut wie ons nich vedaumen un rechten un aul soone Dinja staut, bloos wäajen wie een bät veschieden denkjen äwa Dinja. Nu, lot mie noch eemol wada sajen, wie räden hia von greiwe Dinja. Dit sent nich Hauptlieren. Dit sent nich Dinja, waut, auf Jesus ons Erleesa es ooda nich. Daut es nich, wua wie von räden. Wie räden von utaliche Dinja, waut veschieden sent. Un bloos wäajen du dolla trigjhoolent best aus ekj, meent nich, daut du nich een Kjint Gottes best. Gott haft dee beid aunjenomen, sajcht hee. Dee, waut Fleesch eeten un dee, waut Greens eeten. Nu, dit meent uk nich, daut wan du een Vegetarian best, daut meent jemaunt, waut bloos Greens at, dan best du nich, dan es et nich soo väl met die. Oba weet jie, onse List, soo aus ekj aul säd, von de Kopp bat de Feet, Musikj, aus wie een Bia utdrinkjen, ooda aus wie Wien oppem Desch haben, aus wie Koaten spälen, aus wie opp de Kjast daunzen, aus wie besondre Doag haben. I mean, de List es one Enj. Un soo, wan wie Jesus haben, wie sent veleicht opp veschiedne Städen, wua wie oppaussen, daut wie ons nich om sikj vedaumen un rechten, wan wie een bät veschieden sent. Weet jie, Jnod Merda wellen die ne List jäwen. Lot mie daut noch eemol sajen. Jnod Merda wellen die ne List jäwen. Waut ekj met daut meen es, daut jemaunt, waut nich unja Jnod läft ooda nich Jnod vestonen kaun, well die ne List jäwen, daut siene List, un dee Persoon well han, du saust bie siene List läwen. Daut es waut väl passieet em Christentum. Un daut jeft groote Weedoag. Un wie hoolen Menschen jefangen met däm Enj, seenen rauf to kjrieen. Un soo Paulus sajcht, nämt junt om sikj opp. Gott haft junt aunjenomen. Vedaumt junt nich, recht junt nich, nämt junt aun. Nu, wie motten unjascheeden tweschen, soo to sajen, een schwaka Brooda ooda een rebellischa Brooda. Daut sent twee sea veschiedne Dinja. Paulus sajcht es dit en 1. Korinta 8,1: Waut de Jettaopfa aunbelangt, wie weeten, daut wie aula doamet bekaunt sent. Daut Weeten von de Woarheit auleen moakt stolt, oba wäm goot sennen, but opp. Nu, Paulus en 1. Korinta 8, ekj woa daut nich aule läsen, wiels ekj hab nich Tiet, oba doa rät hee von daut selwje Dinkj, von Fleesch jeopfat to Jetzen. Daut wia emma daut Dinkj mank Juden un Heiden. Un soo hee sajcht, wie weeten goot, daut de Jetta, daut es nuscht met dee un soo wieda, oba weetst, bloos weeten, one Leew es Stoltheit. Oh, weetst, ekj sie aul nich soo jesazlich aus du best. Oh, weetst, met mie, ekj sie aul, like, oh jo, bie ons doa, like, miene Fru haft aul Bekjsen aun, ooda waut emma daut es. Oba ekj sie bäta aus du, ekj sie aul wieda jewossen, ekj sie aul nich soo jesazlich aus du, un soo waut. Ekj kaun groot sennen äwa dit. Un daut es waut wie nich sullen sennen. Bloos mea Wissenschaft haben ooda veleicht mea Erkjantnis haben von de Schreft one Leew es Grootheit. Ooda daut kaun doa sea leicht hanleiden. Jesazlichkjeit kaun waut Grootet sennen. Daut kaun beid Wäaj gonen. Un soo Paulus binjt et toop met Leew. Soo aundre aunnämen es de Grunt toom frie sennen. Ekj denkj eenjemol aun Menschen, waut veleicht deep en Sind läwen un dee wellen nuscht von de Kjoakj, oba nu haben see sikj bekjieet, nu wellen see Poat sennen von de Kjoakj, oba de Kjoakj schuft an to Sied, wiels an sitt noch nich no Kjoakjmenschen. Un daut jo väle Menschen sent aufjedreit von de Kjoakj, wajchjedreit von Christentum, wäajen too hunjsch jerecht, aus see noch soo to sajen Babys wieren en Christus. Un soo woa wie oppaussen. Nu, soo aus ekj aul säd, daut jeit leicht to vedreien, un ekj hab leicht to denkjen, jo, dan lot wie aule Sind doch un nämen ons bloos aule aun un hunky-dory un soo wieda. Daut es nich, wua wie von räden. Wie räden von jrewwe Dinja, wua wie ons eenjemol vedaumen, rechten kjennen, een Mensch dootstamplen un dän to Sied schuwen. De tweede Punkt. Wajchbliewen von aundre väasajen erlaubt dän Harn, äa Läwen to lenkjen. Weet jie, ons henjt daut aun, daut wie wellen Gott sennen en sest wäm sien Läwen. Un soo, wan ekj kaun die en Gott siene Henj loten, dit es eent von de schwoaste Dinja fa ons aus Elren. Wan onse Kjinja oppwaussen un onse Kjinja gonen een Wajch, waut wie nich met agreeen, daut wie dan kjennen dee en Gott siene Henj nenlajen un läwen een mootjet Läwen. Daut es nich een eefachet Dinkj. Oba wan du daut nich kaust, dan woascht du die dootjrämen, wan diene Kjinja de orrajchte Wajch gonen. Krakjt soo schauft et en de Kjoakj. Hee sajcht soo dit: Wäa best du, een aundren sien Kjnajcht to rechten? Daut es fa sienen eejnen Harn, daut hee steit ooda felt, wiels sien Har kaun am opprajcht hoolen. Een Mensch helt een Dach hecha aus dän aundren, aundre meenen, de Doag sent aul äwareen. Un dit mott jieda en siene Meenunk secha sennen. Wäa sikj aun veschiedne Doag helt, deit daut om Gott to ieren. Un wäa äten deit, at Gott to ieren, wiels hee dankt Gott. Wäarent dee, dee nich äten deit, uk Gott dankt un am to ieren nich at. Kjeena läft fa sikj selfst un kjeena stoaft fa sikj selfst. Wan wie läwen, läw wie fa däm Harn, ooda wie stoawen, stoaw wie fa däm Harn. Auf wie läwen ooda stoawen, wie jehieren däm Harn. Miene Oabeit aus Prädja es Gott sien Wuat prädjen un nich jun Pliest sennen. Eent von de Dinja, een Schriewa sajcht, daut wan een Prädja de Pliest woat fa de Menschen, dan es sien Läwen soo aus ne Hal opp de Ieed. Weet jie, Lied, dit es de Uasoak, wuarom en ons Mennonitentum Prädja sennen soon schrakjlich beeset Dinkj es. Daut wan see mie to Prädja jewält han, dan mott ekj setten un roaren. Weetst wuarom? Wan ekj sie nu dien Plies jeworden un wan du woascht orrajcht läwen, daut es opp mie. Daut es een sea, sea schwoaret Läwen. Un soo wan wie kjennen dän Näakjsten en Gott siene Henj loten, na, daut meent nich, daut wie nich Gott sien Wuat prädjen, daut meent nich, daut wie nich eenjemol Sind rut tieekjnen, ooda daut wie nich Menschen vesieekjen to halpen. Bitte doot dise Bootschoft nich orrajcht vestonen. Oba daut meent, daut wan et kjemt bie onse jroowe Dinja em Läwen, onse Veschiedenheiten, dan sie ekj aus Prädja nich jun Plies. Ieescht emol, aus wie oppwossen, hab ekj junt mol ea vetalt, nich? Radio wia ne Sind. Oba weet jie, wua de Antenne wia? Hinja de Sett. Un wan de Prädja daut nich sach, dan dän aunschruwen un Radio horchen. Rancheras. Daut hab jie aula jedonen. Mol fuaz bekjanen. Oba weet jie, daut es waut passieet, wan de Prädja dien Gott es un nich Gott. Du best veauntwuatlich ver Gott. Auf wie läwen ooda stoawen, wie sent veauntwuatlich ver Gott. Un wan ekj aus Prädja mie dee Oabeit aunnäm, dan hab ekj een sea schwoaret Läwen. Un soo, wie motten daut kloa han, daut jieda eena jehieet to Gott. De dredde Punkt, aundre friestalen meent, ekj näm nich ne Städ aun en äa Läwen, waut ekj nich wieedich sie to fellen. Daut es sea daut selwje Thema. Hee sajcht, daut es, wuatoo Christus storf un wada toom Läwen kjeem, daut hee äwa beid Doodje un Läwendje Har sennen kunn. Soo, Gott es de Har äwa ons. Du foascht velenjd een Wajch, du sitst jemaunt sien Oabeida. Un dee deit opp de Stap waut, daut sitt die sea oajch, soo du helst stell un du jeist doa han un du vesieekjst dän auntolieren. Un du woascht doa doll äwa däm, like, soo, du woascht selwa nich, oba dee sajcht, dit es waut mien Wieet sajcht, waut ekj saul doonen. Wäa best du, toom een aundren sien Oabeida aunlieren, waut hee opp dän aundren siene Stap saul doonen? Un weet jie, wan wie aula to Gott jehieren, wäa sie ekj, toom die sajen, daut diene Bekjsen, dee sent 1 Zoll wieda aus miene, soo daut es ne Sind un miene sent nich? Wäa sie ekj, toom daut sajen? Soo, wie motten oppaussen, waut wie met dit doonen. Kjanst du aul de Dinja en dän sien Läwen? Like, wan du wäm wua sitst un du denkjst, oh, oba dee Mensch, daut kaun nich mol een Christ sennen. Weetst du jieda Dinkj von dän sien Läwen? Weetst du, wuarom daut soo es, aus et es? Weetst du, von wua daut kjemt? Soo sea väl mol recht wie wäm, onen daut wie dän siene Jeschicht äwahaupt kjanen. Jesus sajcht, doo ieescht mol dän Balkjen ut dien Uag rut un dan deist dän Spella ut sest wäm sien Uag. Daut vieede Dinkj, aundre leewen meent, ekj läw weis met miene Frieheit. Dit well ekj hia läsen. Hee sajcht, well wie dan nich mea eena dän aundren rechten, oba ons leewa väanämen, dän Näakjsten nich een Hindanis en sien Wajch to sennen. Ekj weet, un derch dän Harn Jesus sie ekj mie doaren secha, daut nuscht fa sikj selfst onrein es. Na, hee rät von jroowe Dinja, mott wie denkjen. Oba wäa sikj waut onrein denkjt, fa däm es daut onrein. Waut hee sajcht es, daut mien Jewessen erlaubt mie noch nich een Dinkj, un soo ekj doo daut nich, oba du rechst mie un nanst mie nich kluak, wan ekj daut nich doo, soo dan go ekj daut doonen, wan ekj well die toom Jefaulen läwen, oba mien Jewessen erlaubt daut nich, un soo ekj doo mie selfst vesindjen. Du hast mie doatoo jeleit. Daut es, waut hee von rät. Oba wan du dien Brooda statst derch daut, waut du äten deist, dan best du nich leeftolich en dien Waundel. Brinj däm nich en de Grunt derch dien Äten, fa däm Christus jestorwen es. Na, weet jie, dit es een bät soon Dinkj, waut wie nich soo jleichen wellen. Un hia mott wie uk aun denkjen, daut wie doonen ons nich loten von jesazliche Menschen binjen. Daut sell wie niemols loten. Doo nich die loten en Jefenkjnis stoppen, waut sest wäa jebut haft fa sikj. Oba to de selwje Tiet mott ekj soo sea met Leew jefelt sennen un met dän Heiljen Jeist jefelt, daut ekj nich woa mootwellich Dinja doonen, toom die veleiden toom sindjen. Ekj mott en miene Frieheit, ooda en mien Friesennen, oppjewossen jenuach sennen, to mie selfst waut aufsajen, wan ekj weet, daut woat die bodren. Onse Leew unjarenaunda es wichtja, aus daut ekj een Bia utdrinkj. Ekj wudd niemols aus een Prädja, never, woa jie mie finjen em Restaurant met een Bia, wan ekj jleich Bia schrakjlich schlajcht. Nu, daut es nich de Uasoak. Ekj wudd niemols wellen die veleiden, wan du mie hast seenen waut doonen, waut nich rajcht wia en dien Denkjen. Ekj hab junt eenmol jesajcht, daut ekj sie too bekaunt mank de Menschen, ekj kaun noch nich spinnen, daut daut nich wäa jeseenen haft. Oba weet jie, miene Grootkjinja sent met un dan sajcht see: "Drift, Grandpa, drift, drift." Weet jie, waut daut meent? Daut meent: "Schlap mol rom, Grandpa, schlap mol rom." Soo, wan jie mie seenen romschlapen, daut es wäajen miene Grootkjinja, nich wäajen mie. Nu, oba weet jie, ekj jleew, jie kjennen daut vestonen. Wie jleichen daut nich. Ekj jleich mie nich Dinja aufsajen wäajen die, oba ekj leew die. Ekj saj mie Dinja auf, wan ekj leew miene Fru. Un daut es ons aula kloa. Wie sajen ons Dinja auf, wan enne Ehe toom Biespel, wan wie leewen ons Ehepartna, oba irjentwoo enne Kjoakj, weetst uk waut, daut kjemmat die nich een gaunz kjlien bät, waut ekj doo, wan die woa ekj noch daut doonen, waut ekj well. Wan daut diene Enstalunk es, dan mangelt daut aun Leew. Un daut es Paulus siene Bootschoft hia. Un soo nämt junt unjarenaunda opp en june Veschiedenheiten met greiwe Dinja. Na, bitte noch eemol wada, wie woaren daut nich vedreien un sajen: "Oh, ekj hab von, no." Wie räden von greiwe Dinja. Wie woaren ons omsich aunnämen, wie woaren ons nich vedaumen, wie woaren nich sest wäm rechten, wan wie weeten nich mol, woo soo dee doa jeit, wua dee jeit. Wie weeten goanich, von wua dee kjemt. Wie weeten foaken nich mol, waut dreit en dän sien Läwen, waut dreit en de Famielje. Un wie seenen doa Dinja, oh, oba soont wudd ekj oba niemols loten. Miene Junges woaren never met soone Bekjsen romgonen. Daut diat bloos 10 Joa, 15 un dan dee, un dan es daut Bilt bie eemol aundasch. Wie woaren oppaussen, daut wie ons leewen unjarenaunda, daut wie dän Heiljen Jeist loten ons leiden un daut wie ons nich vedaumen ooda rechten wäajen greiwe Dinja, wua wie een bät veschieden denkjen. Amen. Wie woaren toop bäden. Wudd jie oppstonen? Himmlischa Voda, dankscheen fa dien Wuat. Dankscheen, daut du ons jefelt hast met diene Leew. Un Herr, wie kjennen eenjemol soo selfstjerajcht sennen un soo sea rechten un vedaumen. Halp ons, daut wie daut nich woaren doonen, wan daut bie greiwe Dinja kjemt. Herr, wie wellen Sind rutträakjnen, wie wellen Menschen halpen to wausen en äa Läwen, oba halp ons, daut wie nich woaren sest wäm rechten, waut wie nich mol weeten, woo soo dee doa jeit, wua dee jeit. Halp ons, dee to leewen un doaderch frie to saten, daut see uk kjennen wausen en äa Gloowen. Daut bäd wie en dienen Nomen. Amen. Daut Prayer Team es hia ver, wan junt Jebäd fält, dankscheen fa komen. Hat een gooden Sindach. O Har, mien Gott, wan ekj besee un wunda, woo du de Welt en diene Aulmacht muakst. Ekj see de Stierns, ekj hia daut lude Rumlen, de gaunze Schepfunk rät von diene Krauft. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Un wan ekj denkj, woo Gott sien eensja Sän jeef, schekjt am nom Kjriez, ekj kaun daut nich vestonen. wellich wia to lieden, hee bleed un storf, toom miene Sind betolen. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Wan Jesus kjemt met de Trompetenschaulen, nemt mie no Hus, woo froo mien Hoat woat sennen. Ekj bäj mie doa en Deemoot ver mien Rada un roop dan ut: Mien Gott, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien Hoat, mien Rada Gott, no die. Woo groot best du, woo groot best du. Dan sinjt mien